ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang programang inihatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwag kan Perpetual Health Iriga City. Siring man ang oras na yan hatod sa Indo ni Punong Barangay Lito Tataro. Maugmang bareta sa mga problema sa indong mga lulunadan. Yaw na sa Iriga ang John Motor Shop, Jones Motor Shop. Opo, Jones Motor Shop. Igwasindahan din mga ekspertong mekaniko na maserbisyo para sa gabos na klaseng automatic transmission, automatic cars, truck general overhauling, heavy equipments, payloader, general overhauling, gabos na klase nin computer box. Nagaako man sinda nin preemptive maintenance sa manlain-lain na brand nin lulunadan, Arugan, Isuzu, Hyundai, Fuso, Toyota, Kia, asin Suzuki. Gabos yan, kayang-kaya kan Jones Motor Shop. Huli ta igwasinda nin patikanong mekaniko na subok na sa trabaho. Kontakon sana si Mr. Jose M. Santor ang may sadiri sa CP number 0929-1991-829 o kaya sa 0929-3784-134 or 0927-5568-961. Ang John Motor Shop. John Motor Shop, Iguanin Branch, digdi sa Rinconada, sa Barangay San Isidro, Iriga City. Asinan sa indang main shop, iyaon sa Pili, Camarines Sur. Jones Motor Shop. Quality service is our business. Jones Motor Shop. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Base. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing base ko. Smart to. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero.
yan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulat katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Ang Radyo Ronda, RPN, DZKI Iriga, kaibang ansamong mga sponsors, nakikisumaro sa kafiestahan ni Ina, Patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peña, Francia. Buot niya mong pasalamatan ang mga binasunod na major sponsors. Holy Trinity College of Camarines Sur, care of Bobby F. Palangka, President, Don Fortuno Street, Santiago, Bato, Camarines Sur. The local government of Nabua, headed by Mayor Fernando Simbulan, Nabua, Camarines Sur. Asinuyaman ang samuya mga minor sponsors. University of St. Anthony, San Miguel, Iriga City. Cloud Lagyap, Sea Event Styling, your events, our craft. San Miguel, Iriga City. Halo Mango, Railside Highway 1, San Miguel, Iriga City. Lieutenant Colonel Van Layosa, City Administrative Resource Management Unit, Naga City. Police Office, Berlin Street, Santa Cruz, Naga City. Rosemary A. Escobal, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Engineer Elmerhon Athan V. Orbita, Lot 25, Block 3, Cookville Subdivision, San Felipe, Naga City. Caldi's Kitchen, Ateneo Avenue, Bagong Bayan Sur, Naga City. Potato Center, Chima Building, San Miguel, Iriga City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and Family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Olpiano Duran Jr., San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Montessori Children House of Learning Incorporated, Nabua Campus, care of Leia N. Romero, the Principal. San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Modern Oriental Home Depot, owned and managed by Edwin Tan. Highway 1, San Roque, Iriga City. Blessed Name of Mary College Incorporated, care of Nueme Marpuri, School Directress. Lopinio Street, San Isidro, Pili, Camarines Sur. Wincy Trading, owned and managed by Edwin Casili, San Nicolas, Baao, Camarines
Camarines Sur, Winbro, Agribit Trading, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, St. Jude Tadeos Learning Center Incorporated, West Campus, Quero, Marinel R, Bagasala, Zone 1, Inapatan, Nabua, Camarines Sur, Municipal Mayor Tomas A. Bucago, Local Government Unit Sipokot, Camarines Sur, Montessori Children's House of Learning Incorporated, Iriga City, Quero, Daisy Trahada, San Nicolas, Iriga City, Volume Grill and Resto Bar, San Roque, Irigas City. Sa Saindo po Gabos, biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program: Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, high school graduate or senior high school graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements: SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO birth certificate, original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigara GECS or www.facebook.com. The Sigara Technological Colleges. Enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023.
Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, kasigun sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards, as in safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kunita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya alikayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm that fall, bangong kumaka-bloom. Charm that fall, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm that fall, bangong kumaka-bloom. Charm that fall, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. Bueno mga tugang, welcome sa sato epong Bunyan aldaw na Miyerkules. Pizza Tres na po kita kan bulanin o pizza natulos kita madali unta ng aldaw ta pala na. Pizza Diyos natulos kan bulanin Agosto taon 2023. Mahirbanan kita about 11 o'clock in the morning. Ang programa pong ini Bicol Connection atod sa endo ni Punong Barangay Eduardo Di Maywat kana Barangay Perpetual Health Iriga City, siringman ni Punong Barangay Ulito-Lito Tataro kana Barangay Santa Cruz Nabua Camarin. And siyempre ni Punong Barangay Within Salvadora kana Barangay Santo Domingo kana Ciudad nin Iriga. Puro po ini
mga working punong barangay, mga maray na servidor kan barangay, maray mahala, mayong ano pa man ang mga tuyaw, maray ang mga legacy, maray ang performance, achievement, and accomplishment. Good morning kay Sir Jim. Yan man dyan sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon sa technical, yang ligdi si Chief Abilindon Toralio, paring siya binaobro. Yan man si Ma'am Kyle, si GB, si Jimmy. Sa transmitter, Tony Matic Saison and Bert Cabrilla. Nasa linya tulad ko yan si Diggs Martin. Diggs, good morning. Come in. Koneksyon, mga pangawag na isos na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan nagdadagdag ang lava inclusion na pulutan na yun. Ini kan italakan Philippine Institute of Volcanology o PIVOX kaso hapon nagtuganin kabuan na sambutan ng bulkan na minahaloy nin 43 minutos asin nagsigwang increase sa lava intrusion tuman sa crater o bunganga kan bulkan na yun. Matapos mayon bulletin ngunyan na aldaw nagkaigwang 268 na volcanic earthquake atin sarong tremor event na naghaloy ni 30 segundo sa sarong minuto na igwang 256 na low frequency volcanic earthquake. Pero kan mga paglinog, tulad kayo ng pagtubakan mayon, nagtigwa kaya tuwinin 57 na accident na minahaloy ni 30 segundos at sarong minuto at na ang duration tayo ni kada 17 segundo atin gatos na rock events na naitala basado sa seismic and infrasound pilot. Infras average na 2,725 na metric ton. Go ahead. Metric tons na volcanic sulfur oxide ang nailuwas kan vulkan bayon sa nakaagin 24 oras. Ini, siguro sa PIVOX, nasa alert level 3 status pa rin ang vulkan ngayon na yaon yan sa high level of hazardous eruption. Sa nakaging simana o sa mga magiging simana kung maging posible. Yan ang baritin na itong nakuha sa Ubaye, kuya Joel Biggs Martin Jr. para sa RTL-BTK. Radyo Ronita, President sa Radio Reporting. Salamat na maray, Diggs Martinez sa back-to-back report. Nasa linyaman ko niyan si Karondang Philip Barasina. Philip, good morning kami. Salamat, sabi Karondang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Digdi pa lang sa buhi, pinag-gibo ang pag-celebrar kan persons with disabilities. Na ginibo mismo sa Buhi Millennium Center kan nagtalikod na Hulyo 31. Pinanginutan mismo ni Mayor Rela Coste ang sinambit ng successful na pagkondukta kan medical mission. Sigun sa aktividad kan medical mission ninda. Si
Governor Luigi Villaperte, asin man si Congressman Migs Villaperte. Ay, yun, mga pirang pasyente man daw ang nabulong or nataning libreng bulong. Nasa 500 PWDs 500. na benepisyaran kan medical mission. Ay, dakulon pala na, no, ha? Talagang yaon ang tunay na serbisyo kan political will, Mayor Ray P. Lacoste, ano, ha? Lip? Oo. Kaya dakulang onra na naman ini sa alkalde kan Banwanin na Buhi. Pwede ta siyang makaulay live. Harayo ako dumantabi karon ng Jawi. Ayo, oo. Bigla Tara ko mo, sa gilid ka na Danau. ini kayang dating alkaldesa dyan na si Margie Aguinillo. Grabe bagaan, putak-putak. Grabe ang muto-muto. Apisar aram nyaman, ta dati man siyang mayor. Porque itong tarpaulin niya na daig na ikabit dyan sa Buhi Rizal Park, pinag-post niya pati sa social media and sa roman dyan na dating konsyel na garo nagpapara kontraman baga ni dyan sa karahayan ni Mayor Ray Lacoste, ining dating konsyel dyan na garo si Ting, ano? Aram ang bagayan ni Margie na pwede yan na magkabit dyan ng tarpaulin kung igwang mayor's permit. Dapat magkuha siya ng mayor's permit. Oh, di ba? Oo, kundi Dapat may mayor's permit. siyempre, Sa katadaman siya nagkuha kayo, hindi dahil siya pwedeng magkabit. O kahit itong panahon na mayor siya, tarpaulin ni Mayor Ray Lacoste kan bago mag-eleksyon, tarpaulin ni Luigi, tarpaulin ni Congressman Mix, asin iba pang board member na kalyado ninda dahil ninda dahil man tinutugutan ni Margie Aguinillo magkabit nin tarpaulin dyan sa Buhi Rizal Park. O aram nyaman yan. Siya nga ni kay tud, dahil man siya tatawanan nin mandatang reaksyon, umayong girong sana, ini pong mga dahin niya tinugutan ng mga politiko. Ngunyan siya, siga ang putak-putak sa social media. sabi kan sarong dating halangkaw na opisyal kan Banwanin Buhi, normal sa politika. Normal na kaya yan. Ay, pero, Pangani ngayon may mga pag-urulayan. pero mandata man niya na, kahit itong panahon, okay lang sa iya. Oh, nadahin niya pakabiton ng tarpaulin sa ang grupo ni Mayor Ray Lacoste. Oh, ngunya na siya man nanday nakakabit, kaipuan bagayan ng garoy ko pati kayang bagang local laws na makakabit nin mga tarpaulins, mag-secure mo na ng mayor's permit. Tamay kadikit man gayon dyan na bayad. Oo, maghagad mo na nin permiso sa lokal na gobyerno. Yan ang tamang proseso. Pagmati, kung naghagad man permiso, kundi Ayaw man siyempre, gayon. Dapat magdulok sa munisipyo. Tamay babayadan ba gayan? oo. May nagsisinyal na batinig. Ano to taga may wangwang? Pero dadako po na para linig-dig din sa Danau Kanbuhi. Tala man, dakol ang water lily. Alam mo, kabuhat na. Dakol ang water lily. Nagsusubala kita. Bigla niya akong nagwang-wang dito sa likodan. Ikaw pa ka dyan na napangirit sa kataed mo. Oo, si Bats ini. Si Bats Freddy Panga. Ay, iyo. Good morning. Sa kuyang kabats sa Unip High School Bats 67. Iyo, no. Yaon din dita may mga proyekto baga na regional office dapit sa dredging kan Danau kan Buhi. Iyo, mananggad. Kumusta man si Balagot? Si Vice Mayor Balagot, kumusta man? No comment na ako dyan. Pag abot si Vice Mayor Jofred Balagot. Puro man ini yung puro man ini ugay-ugay sa nakanbuhok niya, Minsan, grabe sinabagan ni istorya. Puro Alawi kwento. ko na ni istorya. Wala namang kwinta.
Tapos kung ano-ano na nga, joke. Yan. Pero, sa totoo lang, kahit to sige man yung kuro kontra kay Mayor Ring, ngunyan baga, kada speech ka ni, permi ng umaw si Mayor Ray Lacoste, kaya niya ako, Silensyo na. Mm-mm. Kumbaga, grupo na kan Team 1 magkasararo. Oo. Magkasararo. Magkasararo, yan. Ipadagos na sabi itong manonood sa PWDs, Oho. karondang Joey, Oo. na LGU Buhi, PWDs focal person sa pagi ni Julie Ramizares, Oho. na pinagtawanin na ayuda kan Capuerte Medical Team na pinanginutan mismo ni Governor Luigi Villaferte asin man ni Congressman Mix Villaferte na nag-provide na medical check-ups, consultations asin man na free medicines asin duman sa 500 na PWDs ali sa manlain-lain na barangay ka na banwaan na Buhi. After Dahil na naon yung mga wheelchair. Dahil na naon. Garumayo man. Kunyan lang medical mission tapos mga bulong. Mga bulong sa libreng konsultasyon, libreng bulong sa ining mga laboratory test ano. Oo. Sa ginibong halipot na programa, pinag-indakan ni Mayor Lacoste ang mga bagong elected officers kana Municipal Federation of PWDs Organization hindi sa Banuan kana Buhi na ana Federation President si Rowena Flores sa iyang mensahe nagtaunin assurance ana alkalde sa pagtauman ni na full support dangan commitment tanganing tabangan ang mga PWDs digdi sa naon ng bita ng Banuan sigun ki Ramizares. Sa ngunyan igwanin nasa 1,340 mga PWDs na nakarehistro sa lokal na gobyerno kana Banuan na Buhi. Kadakol pala na no? Dakol 1,400. 1,340. 1,340 siguro kada December pinapanaan man yan ng pamaskong regalo ni Mayor Ray. Oo, saka may mga alokasyon hali sa probinsya sa pagiman ni Governor Luigi Villaferte saka ni Congressman Mix Villaferte. Oo. Pwera kayan na mga itinataw nindang medical check-up, consultations, dangan ining mga bulong, igwa pang mga iba pang mga itinataong ayuda sa mga PWDs digdi sa Banuan kana Buhi. Ay, iyo. Oo. Diyan sa Iriga, garotoninong ang PWDs. Ay, day ka nag-attender kan regular session pala ano? Sa Dahil kaya ako naka-attender ka ito. Igwada ang legislative inquiry or inquiry na sangguniang panlungsod sa nadukayan o na-discover anomalya kaya itong previous administration. Kundi sabi mambakan iba, talaga ngayong desidido, si Vice Mayor Edsel Dinewat, kasuhan na ngayon ba? Dahil na ngayon duman sa ombudsman. Sabi, ang kaso dapat posibleng plunder. Nasa inda man yan. Siyempre, kung may mga prueba, minister pa nga para privilege speech. Sa aga gayud, igwang committee hearing kayo, ano? Or igwang, pwedeng committee hearing yan kan committee in bank, ano? Oo. Dahil lang pag, kunya na naman ang media na, ngaya, no recordings. Ay invited kayo ang media saka iba pang gustong magdangog. Garo ba kasi Gigi Vargas, si kagawa Gigi Vargas garo natutuyo ni Vice Mayor Edsel na garo nagkukontra na magkaigwaning legislative inquiry kay ni ang sanggunian panlungsod kan Iriga. Garo nga
Diyan na ngaya may hiling kung sa itong mga gustong labanan ang mga siring kaini yung irregularidad, siya man itong gustong magdepensa. Nasa sa indaman niya. Sinda kaya baga, ining ariba sa iriga, talagang ang gusto ninda, pag-survey, transparency, and accountability. Oo, siyempre, sabi ba kan presenting administrasyon sa irigangon yan, kaya dahil itutugutan ang arog ka itong mga nangyari. Grabe man kaya da. Sa na-discovering anomalya, garo lampas 50 milyon gayod ang kantidad. Mga 80 gayod, 80. Araw kaya. Iyan da, January to May. O paano nga itong mga previous years pa? O, kaya talagang grabe pala niya ako. Kumbaga, pinapatunayan ni Vice Mayor Edsel de Maywat kana syudad din Iriga na dahil siya nagtuturog. Oo. Tigta para butbut sa mga anomalya kan nagtalikod na administrasyon. Dahil siya nagtuturog, talagang gusto niyang bot-buton ito mga dapat burot-buton. Oh, dahil lang mapaturog. Sa kung makaturog, baka mabago na naman ang desisyon. Kaya dahil ka magdaraning purog, ika daw. Baka kay daran mo maning purog. Maligaw pag nakapurog. Oy, belated happy birthday kay Manoy Casti, kan San Isidro, Iriga City. Para halat palan pati ako, kundi niya ako nagtaso presyon kan dugo ko. Ay, inatake kang high blood mo. Ano? Ako man, inatake kang almoranas. Laylo mo, nakita kan mga purog-purog na ito. Kapal daw na ito sa masakit na niya ako. Bawal pa ang purog, oo. Sa pulutan, pwede. Ama yung problema. So, initabi karon dang Joey na sa kuyang mga heras na informasyon, alidigdi sa gilid ka na danaw ka na banuanin na buhi. Iniman si Philip Barasena, RPN Radyo Ronda. Salamat na maray. Karon dang Philip Barasena sa dagdag na impormasyon from Buhi, Camarines Sur. Sa aga mga tugang, garo ipagpapadagos na Vice Mayor Edsel de Maywat ang ginigibong legislative inquiry dapit sa na-discovery o nadukayan na anomalya. Garo dapat magturo ang luha ni Mayor Rex kan maaraman niya o madiscovery niya through documentation or documents na nahiling niya na ito da kayong bago mag-eleksyon, may mga supplemental budget kayo na pinapa-aprobaran or may mga budget tali sa development fund, may mga ayuda para sa AX, mga ayuda para sa mga paraoma sa syudad, na ito da ang mga paraoma o itong mga beneficiary inapot gayud sa iba kung naka-receive ng tiga 2,000 kayo or permanenda nagsarayo mga maman. Kaya igwa dapating 5 empleyado man dyan sa City Hall kan panahon kan administrasyon naman dil na ginamit ang magkas advance. Kaya yun sa aga kayo di imbitaran itong 5 dating mga empleyado or empleyado pa dyan sa Gudsangon yan para magpaliwanag dapit sa bagay na yun baka madamay sinda sa kaso, dahil man daw. Pero barita may posibleng kasong plunder, ano? And i-file sa opisina kan ombudsman kan mga nakatukaw mo niya na Team 1 Iriga sa pahinginot ni Mayor Rex Oliva.
subaybayan ta daw yan. Sa magpa-share daw kita paring siya sa City Hall, sa Sanggunian, mabistuta man lamang ining mga 5 mga empleyadong ini na ginamit sa pagkas-advance. Grabe da kaya palan garo bago na mag-eleksyon, baka nagamit pa sa eleksyon. So, sintabo, kaya maaraman tayan, tangarig mag-atindir ang 5 ining mga empleyado. Or tibaad si dating Mayor Madil, imbitaran man, tangarig magpaliwanag sa akusasyon na ini. Sa sinasabing mga falsification or pagpalsipikar nin mga pirma dangan itong 5 empleyadong nagkas-advance ginamit na magkas-advance na si ibanganit da dyan na department head na saro dyan garo dahil na napapaturogan maharapan ini. Kasi man nang ganyan dahil mapapaturog, kaso baga kaya, may kaso baga bakulong sa payo. Pero ang gusto talang malinawan po abo tadigdi sa iriga na magkaigwakan siring ng mga irregularidad. Kaya ako kursunada ko man an advocacy kursunada ko man po ining aribang ini ni Mayor ining aramina niyang ini na dapat maging modelo ang mga empleyado kang gobyerno, nangurugnan mga elected official, mga department head na magsirbing tultol sa publiko dahil makakomitir nin ano pa man na korupsyon, accountable sinda pirmi sa gabos na bagay. Subject for scrutiny, subject for criticism. Kaya dapat ang mga empleyado, mga politiko, kung may tuyaw man, ako ng mga tuyaw, dahil kamo maging onion skin. Tapos dapat may sapat na paliwanag sa publiko. Ang gabos na mga elected official, temporary sa naman pong tinataan niya nin poder. Mga elektorado, ang mandatong itinatao, siyempre binabawi yan. Kaya, bahal magsabi yan iba, kaya ginigibo kan administrasyon ni Mayor Rex. Ang bagay na yan dapat sa legislative inquiry, kan nabutbutan na anomaly yang ini, kan previous administration, dahil sa pamumulitika. Siguro pag ang paghiling ko abo lang po ni Mayor Rex na magkaigwa po nin ano pa man na siring na mga irregularity sa sayang administrasyon. Sa katultul po ang palakaw ngon yan dyan sa sangguniang panlunsod kan iriga ni Edsel Di Maywat ni Vice Mayor. Sa kasaropa matibay ano po sa pagtabang legal asin sa maray na serbisyo ining nakatukaw nagsisirbing city administrator takan siyudad. Si city administrator attorney Maharlika Ramon Uwapirina Diseke. Kaya dapat arog po kayong gabos na mga servidor kan siyudad asin banwaan kan sa tong gobyerno dinagrahay na itong mga tabang na dapat para sa mga nangangaipuhan na mga kababayan ma-receive o makaabot po sa inda. Bako itong garog inigisa sa sadiring tabaan gobyerno kan ibang mga nasa gobyerno asin kan ibang politiko. Panluloko po yan. Kaya dapat po daita kaipuhan, tandaan daita kaipuhan ang mga politikong lulukuhon sa naman lang po kita. Ang importante maghanap buhay kita pa di. Tangarig at hindi, pwerte naman ang tutuyang ulay-ulay. Abe na. Oras mga tugang, 10:20 in the morning.
Ang programang ini atod po ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwat kan syudad ni kan Barangay Perpetual Health kan syudad kan Iriga. Punong Barangay Hulito-Lito Tataro kan Barangay Santa Cruz Nabo Camarines Sur. And siyempre kan sa kuyang kan sa tuwing karonda no. Si Punong Barangay Wedin Salvadora ang sige sa ng macho sa kasigi ang gwapo. The working Punong Barangay ining mga sponsor tang ini kaya sa maabot na eleksyon sa pag-re-elect ninda pirmi na sa madaling sabing ibabalik sa saendang pwesto kan saendang mga kabarangay. Bueno, hanap buhay. Sa pangaran kan RPN, DCKI, Radyo Ronda Iriga, kami nagpapasalamat sa minasunod na sponsors kan Peña Francia Coverage 2023. Former Senator Attorney Laila M. Dilima, retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Former Director, Police Aviation Security Group, Honorable Judge Timoteo Panga Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Retired Fire Director General Ruben Biaris Jr. and family, Nabwa, Camarines Sur. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Ed Sil Serrano Di Maiwat and family, Iriga City. Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director, Camarines Sur. Police Provincial Office. Police Lieutenant Colonel Johnny Ibiya Capalos, Unit Commander, PNP EOD, K9 Group, Camp Crame, Quezon City. Police Colonel Elmer Mora and family. Attorney Rico Bromeo and family, San Isidro, Iriga City. Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Officer in Charge, Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur. Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police, Buhi MPS, Buhi, Camarines Sur. Police Captain Johnny Chris Curba, Officer in Charge, Batu MPS, Batu, Camarines Sur. Police Captain Philip Lanoso, Station Chief, Naga Airport Police Station, Abseo 5, PNP Aviation Security Group. Retired Major Odi Jose de Villa, Philippine Air Force, Head Civil Security Unit, Iriga City. Police Captain Miguelio Oleya Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Police Captain Jose Ablan II, Deputy Chief of Police, Baaw MPS, Baaw, Camarines Sur. Retired SPO4, Amyo Malapo and family, Nabwa, Camarines Sur. Attorney Jail Chief Inspector Rodolfo Versosa Jr., Warden, Iriga City District Jail, La Purisima, Iriga City. Police Senior Master Sergeant Jeric Buena, HRDD, PNCO, Iriga City Police Station. Dr. Dulce F. Achan and family, San Juan, Iriga City. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez and family, Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Retired SFO2 Danilo Biaris and family, Antipolo Yang, Nabwa, Camarines Sur. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Engineer Nona Vanessa Montonbanua Santiago, City Tourism Office, Iriga City. Office of the City Assessor, Iriga City, care of Edwin Albino. Engineer Eddie Belmonte and family, San Miguel, Iriga City. OSCA Office, Iriga City, care of Marjorie Terrano. Architect John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. And Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Iriga City. Mrs. Nancy Oxiano, City Civil Registrar, LGU, Iriga City. Salamat po sa Indoga Boss. Viva El Divino Rostro. Viva la Virgen. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, Yoan
Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kunita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya alikayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield ko. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa number 1 Smart Dishwashing Base. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing base ko. Pritong ulam na masebo. Matawang kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Handout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 169907 series of 2023. Education is your passport to the future. Equip yourself with skills and quality education offered by Mother Teresa Colegio de Iriga. They offer the following courses for academic strength: accountancy, business and management, ABM, science, technology, engineering and mathematics, STEM, humanities and social sciences, UMS, and general academic strength. They also offer
Technical, Vocational and Livelihood, Information and Communications Technology, ICT, with specialization in Computer System Servicing, Home Economics, with specializations in bartending, food and beverage services, tourism promotion services, and local tour guiding, arts and design, with specializations in performing arts, music and dance, visual arts, and media arts. At ang pinakamaganda, pinakamagaan, no tuition fee. Libre ang books and modules, school uniform, PE shirt, ID and ID lanes. Kaya ano pa? Enroll na sa Mother Teresa Colegio de Iriga, San Roque, Iriga City. Sa likod lang ng Iriga City Terminal. Sa mga taga-Balata, meron ding Mother Teresa Colegio de Balata, Zone 5, Duran, Balatan, Camarines Sur. Sa mga taga-Bula, nandyan din ang Mother Teresa Colegio de Bula sa Salvacion, Bula, Camarines Sur. Inquire and enroll now. Visit our webpage, motherteresacolegio.edu.ph or our Facebook page at MTC Iriga o di kaya ay tumawag sa 054-884-7876. Cellphone number 0946-340-3540. Mother Teresa Colegio de Iriga. Be Mathesians. Be Champions. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program: Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parent Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, high school graduate or senior high school graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if
transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements, SF9 report card or SF10 Form 137, honorable dismissal, PSA, NSO birth certificate, original, certificate of good moral, and certificate of completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigera GECS or www.facebook.com. The Sigera Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Bueno mga tugang, balik kita sa programa 10:36 in the morning. Salamat paring Cha, salamat kay Sir Abi. Lindon Toralio sa mga sponsor at Hinhanap Buhay sa Laugan programa. Sa mga Facebook Live viewers me, thank you and good morning. Hi po sa Indo or hello. Sa mga nakantabay sa mga transistor radio, good morning. Happy birthday kay Police Major Bimbo Hugo. Nabuha ka marinis. Tugang siya ni paring Don Hugo. Nag-isilibar kan sa iyang kumpleanyo. Ngonya na aldaw na Miyerkules sa 2 kan bulan na Agosto. Nasa linyaman ko niyan si Karundang Glinda Capalos Biares. Good morning, Kamin. Salamat, Karondang Joey. Maray na pagkaga sa imong sirigman sa gabos na mga kadakol na parahinan yog kan sa imong programa ngunyan na pagkaldaw. Uy, nagparatakol pati ang mga sponsor sa advertiser dahil sa imo. Ay, dait, ika number 1. Ay man, ako mabaliktad na ni. Si Pantuloy yun ang magiging top 1. Siyempre, dahil makakadaog sa imo, pa ika number 1, ika ang the best. Oy, Ate Glenn, kasod nag-attend ka pala sa regular session kan sanggunian. Iyo baga, Karondang Joey, wala ka baga duman, pinaghanap ka ni Attorney, isa ito naghanap sa imo. Iyo, pinagkumusta ka ni Attorney Wapi. Sa aga. Niya ko, dahil kami nagkakahirilingan. Sa aga, maatin daw kita kan, garo ano yan, committee hearing kan, committee in bank or ano? Sa aga baga dahil. Sa aga yan. Iyo, na-mention na rito, imbitado ang miyembros ng media, itong mga available na pwedeng mag-attender dyan. Dahil lang pinagsabi, anong oras ba ito? Aga o hapon? Maraman tayan sa aga, Karondang Joey. 9 a.m. tomorrow. Open pala nini sa publiko. Tapos malag pa ning speaker sa luwas kan session na hall. Iyo, panganing ang publiko inform kung ano ang mga nangyayari Ano sa mo, gobyerno Kasudma? lokal. Ano Kansyudad mo? kan Iriga. Ano sinaintindihan mo, Kamagyan. Kasudma? Ano sinaintindihan mo, Ara mo Kasudma? duman. Okay. Duman sa naging privilege speech baga ni Vice Mayor Edsel Serrano di Maiwat. Pinag-play ko na nga ni kasabago itong porsyon Karondang Joey kan sa iyang mga naging mensahe. Pero sabi ko nga ni kasabago kay Karondang Pading Manding, kung ubusan ko niya ko ini nasa 11 minutos pa di. 11 minutos, Jo. Iyo, itong sa iyang mga pinagpaabot kasudma. Siyempre, involved digdian dako ng kantidad min kwarta, milyones na kantidad. Nakutana para sa mga parauma, pero ang sabi dai na pasiring sa mga parauma. Digdi baga sa syudad kan Iriga. And may mga, kumbaga, itong mga involtong persona, nasa 5 pa na ini Karondang Joey, na posibleng itaapod sa mga masunod isubkwena.
sa mga masunod daw tanganing magkairintindihan masimbag itong mga nadukayan kan lokal na gobyerno kan presidenteng administrasyon Anong kontra limang persona? kuman sa nakaaging Mga dati na administrasyon. empleyado o empleyado kan City Hall? Pwedeng dating empleyado and itong may presenting empleyado. Pero kuyan ini karondan Joey, kumbaga talagang yaon sa igot na investigasyon, gigisaon kung talagang sindaan ang belto, grabe ang pinalidad kayan, maaraman kang publiko kung mga sa-irisay and kung talagang totoo mananggad ang nasambit na pong mga naging tahayag sa ugma. Nakaulay ko pa na dahil pa nang nangalay si Vice Mayor, kaya lang iyaon siya sa meeting niyan. Sabi niya, karondan Joey, sa aga ngaya, mga araw kayo ng oras sa programa mo, Joey, mapa-interview siya. Ngunyan kaya ongoing ang meeting, dahil ko aram kung para sa anong meeting ito. At ara mo, siribot ang yaon dyan sa liderato ni Mayor Rex Oliva, and sa rupa kayan, ngunyan na padangadang na Setyembre, charter anniversary na naman kaniriga kaya nakulan mga ilalatag na programa. October, Pero dapat sa nangyari. Sa October? Again? Sa October, charter September. September 3, ano? September at 3. Oo, September 3. Kasiributan kaya pwedeng mga nasa sa 15 o katapusan kan Agosto. Yaw nakasagsagan na kan mga event kan iriga ka Rodan Joey para sa charter anniversary sa September 3. Minsan nga lagpas na sa September 3, pwedeng may mga aktibidades pa kayan. Dahil pa man yung pinagpapaliwas si City Administrator Waferina kan mga programa. Pero Nasa siyempre, City Hall ka. expectation, Baka pwede tang makaulay si Attorney Waperina. Ganyan. Baka kaibanan duman sa meeting pa pinagsayan ko nga ni Enot siyang pinagapudan pero dahil pa kita nasimbag, pag-aarog nga kayan, sibuto na ko kayan, Ma'am Glenda. Yan baga ang sabi ni attorney. Baka kaibanan siya duman sa meeting pa ang nagsimbag sa kuya, si Vice Mayor Edsel. Nasa meeting na nga kami. Baka kaibanan duman si attorney Wafi. Kaya sabi niya sa aga. Kaya ang tabayanan, Jo, and mga tukang sa mga nakatutok sa RPN Radyo Ronda ang pakikipag-unay kan sa indong lingkod sa programang ini ni Joey Lim sa aga para po sa ibang detalye kay itong mga kaganapan itong mga nangyari baga kasuod na ka Ronda Joey. May mga dokumentos nakapot kuyan, mahibugon pati si mga papel, mga ebidensya ka Ronda Joey. Grabe pala. Kaya iyo nga ni kaya talagang makakasuhan kayan. Ay siyempre kung mapatunayan, siyempre ang mga embwelto kayan, ito mga dating nagserbi sa nakaaging administrasyon sa pinaggaranan nga nito man ka Rondang Joey sa dating ngayang administrasyon ni former Mayor Madelio Robe Alcinor. And syempre itong apat pa, dahil na pinagdararanan kung isa itong apat. Basta nasa 5 katao dayan, karondang Joey. Ang pwedeng mapanimbag kung sakasakali. Garo dahil na kaya, mapapaturog kayo ng kakarasuan ng anong kaso daw pati kayan? Plunder, pwedeng arog kayan. Ang sabi baga sa na-mention ng kasudma. Yung nga ni, and itong iba pa, depende yan sa gabat kan sa indang kaso kung sakali na mapatunayan na talaga na komiseryan, magabat na padusa yan. May nag-opener nga ni Karondan Joey sa laduman ni Consial Vargas na ano daw ngaya kung dahita na ini parahaluyon, makakabana pa ngaya sa kadakol na mga pinagtatataran sa sangguniang panglungsod. Pagi yung na ngaya sa korte. Kung talaga ngayang totoo, mapanimbag na sindagabos, itaagi na ngayon sa korte, bako na ngayon digdita. Kuyan, maaba na ngayon ibang mga trabaho na dapat pag-urulayan kan miyembros kan saan ko niya ang panlungsod. Pero majority ka Ronda Joey, iyan man giraray. Nag-uyon na ipagi ini dyan po sa pagdangog kan na saan ko niyan, tanganing maging bukas sa publiko. Kung ano mananggad ang katotoongan, maaraman kan na publiko. Tanganing maparaan sa indang mga agam-agam, malinawan sa inda kung ano talaga ang totoo sa mga isyong ini na nagbuburutuwa hasta ngunyan, digdi po sa syudad.
kan iriga. Kan So karon daw nagkaiguan Joey ng sa aga borutuhan. dapat yaon ka. Oo, ka nagkaiguan ng borutuhan, nagbuto man si Gigi. Pabor na dangugon manggirarikan sang kunya. Ay, syempre, siya na itong kuya, nagkontra. Pero, kinahuriyan, iuman baga. Nagbuto Iuman man. baga karon dan Joey. Di Maria Iuman ang man. ganito naging resulta. Talagang medyo may kuyan man. Sabi nga ni kitong katahit ko, medyo may karibungan man talaga ngayon. Pangyayari yan. Pero mangyayari. Maantabayaran pa yan. Joey, dapat sa agayaon katanganing kompleto. Oo. Mapa-interview sa programa mo si Vice Mayor Edsil. Di ba Saka what? si Atty. Dawa Wapi Turog. and Mayor Rex, interview ta sa programa ko sa aga, kung pwede. Ay iyo, pero kung sa aga na pala nito, di, yaw na kita naman mahirilingan, karon na Joey, kung sa aga na to. Programa ko na ko. Ay kung alas 9, maray ko nabuton mo pa, pero, ay dai, kung alas 9 itong pagdangog karon na Joey, pwede ka maka-attendir. Anong oras ka nagpupuon? 9 to 11. Kaya ika na ko na naman. Ito, masunod okay. Taday pa man yan basta sige. matatapos ta. Amakon mong 5 ang imbitado. Baka nga ni-imbitaran pa si dating mayor, Madel. Iyo. Yan kung magkuyan. Anapot, mag-arabot daw kung imbitaran. Yan lang. Kung di mag-arabot. Sige, basta antabayanan niya to. And para maging kuyan, kumbaga, patas magito sa kabos, madagog taman kung ano ang lado nila. So, syempre, pagyaw na sila dyan, syempre, araw kayo nito mga kuyan, akusasyon, araw kayo nito mga nadukayan kontra sa dating administrasyon. O syempre, masimbag man sinda. Maaraman tayan kung ano man ang sindang depensa, kung ano ang sindang kasimbagan sa mga isyong yan na nagbuburutuwa. So, yan magkakaramdam, Joey. Ang sa tuyang informasyon, ngunyan ko pa, kaya lang, naghagad mo na dispensa si Vice Mayor nasa ongoing na ngayon meeting udto na kuyan udto na ngayon meeting ni so ang tabayanan niyan sa aga so yun mo nagkaroon Joey iyo nga ni ang tabayanan niya ito ini tagaro mas dakol ang medyo na maaratin din sa aga siguradong dakol yan iyo takasod mo na sa pera lang ito nagkakalima lang garo ito aras ito mga istasyon digdi sa Iriga. May mga nag-represent sa Suudma. And may imbitasyon sa media, pwedeng sa aga, mas dakol na media ang mag-aparecer para po sa nasambit ng imbitasyon sa pagantabay kanitong pagdangog nini. Yan muna, ang sa tuyang dagdag na informasyon ka Rondan Joey. Dito ka kita nagkakahilingan personal ka Rondan Joey, pero may lang kita nagkakadangugan. Ay, sa aga sa city, all pwede. Iyo, sabi ko nga niya ko si Joey Permian na si Boot. Nag-ikot-ikot and perming kadakol kan mga kuyan kayan pinag-aasi ka suta dakol ka transaksyon saro papati dakol transaksyon number 1 kuyan pati yan pag-abot sa pagiging agent, sales agent kan RPN number 1 ang Joey Lim. Salamat. Okay, so yan muna Jo, congratulations and siyempre sa Gabos, congratulations sa Gabos. Sa tuya. Karonda, Team Karonda. Yan. Team Karonda. And siyempre duman sa mga padagos na nagtitiwala sa RPN Radyo Ronda. Sa gabos na mga suki, salamat po sa indo. Talaga mo naghuhuraw kan sa indong suporta sa Samuya. Yan muna, ang informasyon gikan sa location, Glenda Capalos, BRS reporting. Salamat na maray, Ate Glenda Capalos, BRS. Ang tabayanan po sa aga ang pakikipag-ulay ni Ate Glenn sa satuyang programa kay Vice Mayor Itzel de Mayawat, kung pwede si Mayor Rex and si Atty. Wapirina, the second, makaulay tama na interesado kan ang public kasi lalong-lalo na po na public funds in Niningin Bildorig din na sinasabing garo na malgastar na dapat mapadago sa mga nangaipuantang mga kababayan sa Ciudad Caniri. Interesado ako duman sa 5 mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Iriga kung sa Irisay ito
nagamit man sa mga cash advance and ano ang mga pwedeng sapo na kaso man kan mga ini. Nabarita ako kay Ate Glenn, pwedeng yung plunder ang isang-sang na kaso, ano? Ay magabat na kastigo pati ang pwedeng sapo kaya ta siyempre plunder kay. Sponsor po, Salvador. Programa pong ini, hatod man ni Punong Barangay, Wedin Salvadora, kan Barangay Santo Domingo, Iriga City. Salamat po. Oy, mayo man garayod kalaban dyan si, si Punong Barangay Wedin Salvadora sa maabot na barangay eleksyon. Ta si Clito Rabago nagtaram naman na dahil siya pwedeng lumaban ta siya nga ni suportadores ni Punong Barangay Wedin Salvador. Although dawa na mayong kalaban, ansa ay mga kagawad gusto niya paganahon. Kaya dahil sinda nag-uuraw sa pagatod nin maray na serbisyo sa indang mga kaimanuan. Asin padagos ang senda pong pagsirbi. Tultol na pagsirbi. Ayan ang mga maray na mga servidor sa tuya pong barangay. Good morning man sa mga barangay official, sa mga makarandidato. Magparamdam na kamo, taga-Ismail na kamo. Tabawal po ang mga nakasimangot. Sa totoo lang, dawa sa mga opisina po kan gobyerno. Kung may mga taong may kaipuan sa endo, may transaksyon, dapat po na naka-smile ang mga empleyado ka. Bakong mga nakasimangot na una mo utangan, paring sa dapat mga naka-smile. Uy, sana itong pirak na sinasabing malgasta, kung nagamit itong aram po nindo, kadakol naghihilang, lalo na nagkaigwa kitang COVID-19 pandemic. So, kahit ito baga, naging issue na kan previous administration. So, mga nagdudulok sa City Health, ang nadadara sana, resita. O mayong nadadarang bulong. Ito pala, nagkumangki dakulang budget para sa pag-purchase ng mga bulong. So, kaya ngunyan, ang pagkakaiba, kung madyang ka sa City Health, maagad kang bulong, maparesita ka, mapakonsulta ka, libre. Libre na ang konsultasyon, libre ang resita, may libre pang bulong. O, may madadara ka, kung araw ka itong mga panahon. Kan mga nakaaging administrasyon, resita, sa naman po, nabibit-bit kang pasyente, ay hindi tayo. Sagakan mga nakaagid ang panahon, dawa ba kung parauma, nagiging parauma, ay na tayong katarantanuan. Dahil pwedeng parihin na ron tapo ang narambugan, burutigan na serbisyo sa publiko. Kaya ang mga politikong bigo-uto sa naman po ang mga namamanawaan dahil tapo kaipuan niya na mag-rihinar o ibugtak sa pwesto. Ang mga elektorado, ang nataong mandato, elektorado manggiraray po ang minabawi kan mandato. Oy, nagwawatching man si Punong Barangay Mac James Risoco Temenya kan San Francisco, Iriga City. Garo ini tamaray man ang performance kapitan sa pwesto ng servisyo. Garo sa iling ko, masasakitan pang kalabang kay na patuwalon siya sa iyang pwesto. Tamaray man ang sa iyang ang sa iyang performance, achievements, and legacy. So, yan. Diyan sa Barangay San Isidro, Can Iriga City, ini si Kapitan Gary Merinyo, kanaagyan ko. Nya ko, makrele ka. Ay, dahil na ngayon, Joey, pagal lang ako.
O kaya mga tugang, pag nag-re-elect si Gary Mirinyo, dahil na nindo iboto. Sasabi niya, dahil na siya ma-re-elect, tapagal na siya. Kung binutigan man media, sabaga binutigan sa naman ako. O dahil na nindo iboto ta, sabi niya, dahil na siya makandidato, tapagal na siya. O, kaya yan ang dapat sa mga elected official, maging makatotohanan sa pagtarang, sa paghiro asin sa gito. Pag nagbutig ka, nakaulay mo, forever na ang impression sa imo, butigon. Kaya ako nagsabi ng dahil na mga kandidato, tapagal na, dahil na talaga magkandidato. So, barita ko, ang mga kandidato dyan, Kapitan, tulugay. Sabi daw, kung sa irisayman ang mga ito. Oy, good morning man, kay Punong Barangay, Nestor Andalis. May gus na barangay kagawad kan San Agustin, Iriga City, nakantabay sa tuya mo niyan. Siya talaga prangkang makandidato siyang punong barangay. O kalaban niya gayo dyan, ang incumbent. Kundi, tugang po baga siya ni Engineer Steve Andalis sa mayamanon sa siyudad kan Iriga, kontraktor, negosyante. Nagtatabangan sa ibang mga politiko na bako man kadugo, ay mas lalong tatabangan sa iyang tugang. Kaya sa iling ko, sa barangay San Agustin, lamang dyan si Kagawad Nestor Andalis kan sinambit ng barangay. Diyan man sa bato, nakaulay-ulay ko man kasudma sa programang ini, sa paagi ni Karondang Philip Barasina, si acting mayor Vic Ramos. Dahil po sa surat hali sa regional office kan DILG sa paagi kan direktor, asin man sa surat hali sa bangko, na siya talagang lehitimong pigbibisto ninda na iyo an acting mayor kan Banwaan po kan Bato. Kaya mga firma niya, ang mga transaksyon dyan po sa Bato, dapat talagang mag-agi kay Vic Ramos. Si ano da kaya nag-aakto man na mayor ata suspendido ini pong si Junjun Surya. Miski sa pagkasal, sa mga gustong magpakasal sa Bato, ang pangapudan po ni Vic Ramos, sa iya magpakasal, ta siya ang lehitimong alkalding nakatukaw. Kung mapakasal ngayon kamo sa suspendidong mayor dyan, baka ngayon ma-invalido ang sendong kasal. Sayang man, baka masuya ang mister, sala pa lang yan si Rick pakasalan. Kaya naguluwas, invalido, pwede pa ngayon kung mambabae, o kaya kawawa mang kan misis. Ang vice mayor dahil pwedeng magkasal. Ang may authorization sana magkasal ang mayor. Ano po? Pero dawa vice mayor kako ni kan acting mayor, may authorization kang magkasal. Na may layman po kaya. Sa Pilipinas baga, ang pwedeng magkasal, padi. Sa simbahan, sa wis. O ang mga judges baga, mga wis nagkakasalma. Ang mga ang mga mayor nagkakasal. Hello, good morning. Mga tugang, ako po mapaaram naman sa kuya pong pang Miyerkules na edisyon kan sa tuya pong programa. Sa pangaran po ni Migs na pati, Diggs Martinez, ang sa tuyang Karonda sa Luwas.
Nagpaabot din informasyon si ringman si Karondang Philip Baracena. Si ringman po si pa daw. Si Ate Glinda Capalos Biak. Sa technical, yan man po si Engineer Abby Lindon Toralio, ang samoyang guwapitong chief technician. Yan man si Paring Cha Binaobra, ang satuyang assistant chief technician. Sa information, Jimmy Guanzon. Sa opisina, ang samoyang OIC, ang samoyang APA. Nasigisa na ang gayon, nasigisa na ang siksi. Si Ma'am Kayla Ligasyon. Sa transmitter, Tony Saison, Bert Cabrilla. Ini po ang sendong Karonda, Kabicol Connection, Joey Habana Lim. Salamat kan sa inyong pong pagantabay.